Инкеке пула паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗн кун йӗркине те кӑштах улӑштарма тиврӗ. Шар курнӑ ҫынсене пулӑшмалли пирки каларӗҫ. Унсӑр пуҫне халӑха ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессипе, коммуналлӑ службӑсен ӗҫ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хӑрушӑ аварире вилнӗ 10 ентеше асӑнса Министрсен Кабинечӗн членӗсем ура ҫине тӑрса самантлӑха шӑп тӑчӗҫ. Паллах, инкекре шар курнисен ҫемйисене укҫа-тенкӗнчен пулӑшаҫҫех, трагеди вырӑнне кайса килме те май туса панӑ. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫейӗн автомобиль ҫулӗсем ҫинче кунсерен вун-вун ҫын вилет. Вӑрҫӑри пек вӗт-ха. Ҫавӑнпа пур шари влаҫӑн та ҫакӑн йышши инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле, тивӗҫлӗ тумалла. Халӑха пурӑнмаллипе тивӗҫтерес ыйтӑва хускатнӑ май июне ҫурт-йӗр уйӑрмалли йӗрке патне таврӑнчӗҫ. Республикӑн строительство министрӗ Олег Марков ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма тивӗҫлисене списока кӗртмелли йӗркепе паллаштарчӗ. Чи малтан ҫав йыша пурӑнма юрӑхсӑр хваттерте е авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫуртра пурӑнакансене кӗртеҫҫӗ. Черетре иккӗмӗшсем – вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем хваттер илме тӑратнӑ граждансем. Виҫҫӗмӗшсем вара виҫӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесем. Урамри ҫуллахи ӑшӑ ҫанталӑк тӑрать пулсан та хӗл пирки коммуналлӑ службӑсен халех шутламалла. Правительство ларӑвӗнче хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленмелли вӑхӑта палӑртрӗҫ. Ӗҫӗ нумай, терӗ строительство министрӗ. Ӑшӑ парса тӑракан кивелнӗ тытӑма ҫӗнетмелле, ҫурт тӑррисене юсамалла, опрессовка тумалла. Топливӑпа энергетика комплексӗнчи тата коммуналлӑ хуҫалӑхри пӗтӗм хатӗрленӳ ӗҫӗсене сентябрӗн 15-мӗш тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Организацисем хӗле кӗтсе илме мӗнле хатӗрленнине вара октябрӗн пӗрремӗшӗччен тӗрӗслесе пӗтермелле. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.